Luku bun. Luku san? Luku bun. Luku san? Luku bun. Sortu wan dei, wan christen, wan moslim, wan wie dan ook, yu president, yu ministers, wie dan ook. Sortu wan dei, sensi di wi e gro kon, den sma luku bun nanga a mun disi? Noiti. Sortu wan dei den sma leri un fu luku bun nanga a mun disi? Shabbat Shalom, Happy New Year. Happy New Year, family. Oké, oké. Mi ben taki ala sma doro dyaso firi a fesa fu a Most High, na wan fesa, hè? And by the way, sma sabi kote a fesa e start? Ma te yu e firi wan fesa, dan yu sabi kote a e start, is dat niet zo? Sma sabi kote a fesa e start? Oké, na wan moi vraag. Sabat ben de wan fesa ook. Ma san wi e du ya na wan fesa, na wan fesa wi e firi ya, right? En sma sabi sortu fesa wi e firi ya? New Year. New Year fesa. Werkelijk na wan New Year? Ya. Na wan new beginning, right? En yu si, efu yu man, efu yu e check from kande onderzoek fu den bigisma fu un, dan werkelijk disi ben de a periode san den sma ben e firi New Year. Right? New Year no e firi tapu december, leki fa altijd wi e taki. December na disi, na a 10e maand, right? A New Year na san un de dyaso now. Yu si, en disi na den kibri tori san furu sma no wani leri, ma wi de brada fu 12 lo, a famiri fu 12 lo, e firi den Bijbelse New Year fu a Most High. Want leki fa a ben skrifi ini a wet, a skrifi ook tu na ini a buku fu Exodus 12 vers 1 en 2. A moro hei wan taki un firi a New Year, right? En ini a nieuw maand dyaso, nieuwe maand dyaso, suma sabi a bigi fesa san de na pasi e kon? En den brada, mi kon weri fu taki a sani disi, en brada, mi kon weri fu taki a sani disi. Leki taki wi o modo te, dan futu no de na gron moro. Ma ala leisi den fesa e kon, brada, na a sem fasi wi e tan. Ala den sani wi e kapu en kon. Wan brada de eens taki a Paska san e kon ya wi o dresi en? All praises to the Most High. Wan brada de eens? Dati wani taki, brada, yu no. Mi sa taki yu na, den man taki yu na a meester fu a drip, ini a drip company. So, en a Paska san e kon dyaso, meki a de wan Paska san noiti un fergiti. Yu si? Ma un de ini a nieuw jaar, un de ini wan nieuw begin. Yu sabi? A grontapu e sori taki a yari psa gwe kba, ma te yu luku ini a Bijbel, en efu a, eigenlijk, tide ben de a yari san ala den kerkiman e firi nieuw jaar. Mi sabi ete, mi e taki den sani disi, mi sabi ete di mi ben de na Betel, na gemeente, dan ala 31 december, so, 6 yuru, wi e kon firi oud op nieuw. Ma a bo moi fu ala evangelie e firi a nieuw jaar ook tu. A bo, en tenminste, ondanks de vals, leki fa a Bijbel e taki, ma a bo moi ete hori a nieuw jaar ook tu. A bo moi ete sifrelak Adventist e hori a nieuw jaar ook tu. A bo moi Baptist e hori a nieuw jaar ook tu. Dan toch a bo de taki wan fesa bo de pe ala kerkiman, ala christen e kon samen. Maar mi de zeker, un sma fu e luku tide live, want we zijn live, dan taki ma, san den man disi e du srefi, sanede wi o de ya e begi? Fu sanede brada Nathan mu du a gebed disi? Fu sanede wi o begi gi wan nieuw begin efu a no e kon fori ini a Bijbel? A wan meki brada Heskia leisi a tekst ya gi mi, dan wi o du wan gebed. Dus na wan nieuw start, wan nieuw begin. Now a aarde, a natuur, wan shift of en presi. En ala den sani disi no e psa zomaar, omdat a skrifi ini a Bijbel. En a Most High, a natuur e hori den wet fu a Most High. Un sabi dati? Leisi en. Exodus 12 vers, brada Isai, kan un go even ook nanga Deuteronomium 16, 12 vers 1. Dan un o du a gebed, dan un sabi fu sanede un de dyaso tide en fu sanede brada Luto go ini a les, dan a o de moro krin en duidelijk gi yu. Right? Luku bai. Origin Deuteronomium 12 vers 1, 16 vers 1. Leisi. Leisi. Exodus 12, vers 1. Dus te yu kmopo ya tide, den sma ben aksi, want mi sa de aksi, zuster, hoe was het? Het was gezegend. Ma san yu go du a 12 lo? Yu go firi nieuwjaar. Sortu nieuwjaar? Meisje, nieuwjaar psa kaba. Te yu taki, luku, dati wi e begrijp, dati na a heiden wan. Ma a wan san a Gado fu a Bijbel taigi un fu du, arki san a Bijbel taki. Exodus 12, vers 1. Aha. Èn Masra ben taki gi Moses. Èn Masra ben taigi Moses, san a taigi en? Nanga Aaron na ini Egipte kondre taki. Da mun disi sa de da bigin fu den mun gi unu. Da mun disi sa de da bigin fu den mun gi unu. Leisi. A sa de da fosi mun fu da yari gi unu. A sa de a fosi mun fu da yari, dati wani taki a no januari. Leisi. Na en dape. Leisi, brada Isai. Deuteronomium 16 vers 1. Luku bun na da mun fu Abib. Aha. Fu hori Paska gi Masra yu Gado. Bikasi na da mun Abib, Masra yu Gado ben tyari yu komopo fu da kondre fu Egipte na neti. Èn mi kan taigi yu, a mun dya de wan echt mun gi unu fu remember san den bigisma fu ben man fu mi. A de wan nyun start ook tu. So, un alamala meki mistake ini a verleden, meki a mun de, meki a mun disi de wan nyun start gi yu. Ala den situatie, ala den problema san den man fu mi, ala den broko ati, ala den span idee, yu sabi, vorige week un ben taki abra, yu sa e start yu business, yu sa e du yu sani. Meki a mun dya de wan nyun start gi yu. Met andere woorden, efu yu e du wan business, brada Heno, probeer fu du en perfect. Efu yu e go ini wan relatie, leki yu si, brada Luc ben hori les kba, un ben taki ala den sani dati, ma un wani taki tide neti, meki a no de gewoon nyan èn dringi èn prisiri, ma meki a de wan nyun start gi yu. Met andere woorden, ala sani san yu e du, de Bijbel zegt, betrek mij in alle kleine. Dati wani taki ini ala sani san yu e du, a mun dya yu o betrek a Most High. Yu o du wan nyun start, yu o du wan business san yu mus du, yu kari a moro hei wan. Yu e go ini wan relatie, kari a moro hei wan. Yu o bai wan wagi, yu o bow wan oso, ala sani san yu o du, kari a moro hei wan. Want a mun Abib na wan nyun man, na wan nyun mun. Nanga dati mi wani aksi fu opo knapu fu du wan gebed gi a gemeente èn fu du wan gebed fu start a les ook. Alright, efu ala den sisa abi wan duku tapu den ede, den fa scripture taki, èn den brada no tapu den ede, dan meki wi weri. Tego Ahaya, wi Papa, wi de yu dankbaar fu a momenti disi. Wi de yu dankbaar fu yu santa nyun mun. Wi de yu dankbaar taki a nyun mun dya sa de wan nyun start, wan nyun bigin gi wi famiri fu 12 Lo. Taki ini ala sani san wi pasi fu du, wi sa remember yu. Èn meki a mun disi de wan mun gi wi owktu, taki ala den sani san un ben maak mi, un sa laat los èn vergeef, lusu èn start wan nyun bigin nanga yu. Wi e aksi yu, Papa, taki leti fa den bromki, den bon o gi yu nyun blad. A gron opo vruchtbaar. Yu sa yepi wi taki wi de vruchtbaar na ini ala sani san wi e du, Papa. Taki wan nyun start sa pen presi na ini wi yeye libi, na ini wi sikin fasi. Wan nyun bigin sa pen presi na ini a gemeente disi. Papa, wi no sabi san ibri wan sma de dyaso tide e maak mi na ini en libi, efu na relatieprobleem, financieel probleem, yeye probleem, feti, strei e miti en. Wi e begi Ahaya taki yu sa tyari wan nyun start kon na a sma dati en libi. Wi e begi gi wan brada dyaso tide, wi e begi gi wan sisa dyaso tide, wi e begi gi ibri wan fu den lid, den bezoekers sa kon na wi mindri, Papa. Wi alamala abi wi strijd na ini wi binnenkamer, na ini ala sei pe wi poti wi futu, ma wi e aksi yu fu gi wi pardon, fu yepi wi. Taki fa a son e saka dya, èn a son sa opo. Wi e begi taki a son sa saka opo na wi libi owktu. Taki verandering sa opo na wi libi. Taki sma sa luku wi, den sa luku wi business, den sa luku wi handel en wandel. Èn taki den wani de nanga wi. Den wani dini a Gado san wi e dini owktu, Ahaya. Wi e begi speciaal owktu gi den sma san ati de na yu. Èn den e luku a live uitzending ya, Papa. Den brada nanga den sisa fu wi san de na buitenland. Den wan san de na Frans Guyana, ini a binnenland, ini Holland, Parijs. Wi e aksi yu meki yu blesi den. Taki winsi fa wi de fara, ma a lobi sa de na wi mindri èn yu spirit sa lontu den, Papa. Wi e begi owktu gi den leiders wi. Wi e begi owktu brada Luc, brada Ido, brada Stefano. Wi e begi ala den young prophet. Wi e aksi meki yu yepi wi fu tan waka na ini a pasi ya. Want wi sabi taki dei fu dei a grontapu e kon nanga en tesi, e kon nanga en kwinsi. Ma yepi wi meki wi waka na yu wet, Ahaya. Meki wi tan hori yu wet. Èn taki dwars door alles ini, wi no man give up na ini a strei ya, want wi doro fara kaba. Èn a nyun yari dyaso, Papa, meki wan nyun start bigin nanga wi. Èn meki wi ervaar en owktu na wi libi. Èn taki yu sa broko wi puru uit a anu fu Satan, uit a feyanti, uit den wicked regering san e kwinsi wi, Papa. Èn meki wi wani psa taki wi si yu teken, Ahaya. Èn taki wi sabi taki wi Gado de ini beweging. Blesi wi, taki un sa de wan blesi gi wan trawan. Wi e begi na nen fu yu manpikin, Yahshua. Meki wi du a Onze Vader gebed. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons van onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Yere, o Israel. Ahaya wi Gado de wan Masra. Èn yu sa lobi Ahaya yu Gado nanga yu heri ati, nanga yu heri sili, nanga yu heri tranga. Èn den wortu disi mi ben komanderi yu da dei disi sa de na ini yu ati. Èn yu sa leri den finfini na yu pikin. Èn yu sa taki nanga den te yu sidon na ini yu oso, èn te yu waka na pasi, èn te yu didon, èn te yu opo. Èn yu sa fasi den leki wan marki na yu anu. Èn den sa de na wan banti tapu da mindri fu yu ai. Èn yu sa skrifi den na den postu fu yu oso èn na den portu fu yu. Kwame Shalala! Kwame Shalala! All praises to the Most High. Alright, ala sma de. Mi e bari ala sma wan happy, gezegend nieuwjaar. Winsi pe yu de, winsi pe yu e tan. Mi e bari ala den sma san e dini a moro hei Gado, Gado fu Abraham, Isaac nanga Jacob, wan gezegend nieuwjaar. Ma a nieuwjaar disi wi o start en nanga hit. Wi e daag ala nee-zeggers uit. Klein, groot, dik, dun, lang, kort, man, vrouw, oud, jong, weti, blaka, yu na Srananman, yu na buitenlander, yu na Hindustani, maakt niet uit. Wi e daag yu uit ini a nyuyari fu a moro hei Gado dyaso. Wi o debat iedereen. We gaan zo ver. We hebben geen geld. Ma ala sma sa kon fu debat u. Efu yu man bewijs en nanga Bijbel, pe en fa wi e lei, wi e pai yu. Heel veel geld ook. Te yu kon na a debat nanga den brada nanga den sisa fu 12 lo. Wi e meki a afspraak disi, wi e poti en tapu bandi. Te yu wini a debat, met bewijs, uit a Bijbel, yu kan teki ala den portemonnee fu ala den sma fu a kerki fu 12 lo go na yu oso, a mi nanga den. San mi taki? Efu yu man bewijs, yee, maakt niet sortu denominatie, winsi yu no e bribi na Bijbel. Efu yu man bewijs wan fu den topic san wi e taki, kon bewijs en live. Uit a Bijbel, fa wi e lei, fa u na wan sekte, fa u vals, fa wi e leri sma ogri, fa u disi èn fa u dati, yu mus kon nanga wan bigi mark tas. Want te yu o gwe, yu o gwe nanga ala den portemonnee fu ala u. Èn efu wan sma no wani gi yu a portemonnee, usrefi e hari en puru na en anu. Met al dat, na a begin. Mi e bari yu san no e bribi owktu wan blesi, blesi nyuyari. Je weet het niet, maar disi na a nyuyari, disi na a eerste dei fu a nyuyari. Volgens a moro hei Gado, volgens a Bijbel. Hei Gado taki, meki san mus de a bigin, ini da bigin, ini da binigin. Ya. San mus de, a ben de a dei disi, a eerste dei. Dus meki a moro hei Gado blesi ala sma. Ala en creatie, ala den planten, ala den bon fu yu, ala den meti fu yu, ala san yu abi, ala computer, ala wagi, fu meki a moro hei Gado blesi yu ini a nyuyari disi. Yu san no e bribi owktu, natuurlijk, efu en wani. Weet je? Meki a moro hei Gado gi yu wan safu ati di kan si a waarheid. Meki a moro hei Gado blesi yu ini yu libi, ini yu financiële libi, ini yu gezondheid, ini ala sani. Kon un prijs a moro hei Gado, bikasi en bun ati nanga sari ati noiti e kba. Prijs Ahaya. Alright. Ala telefoon graag op stil. Ala telefoon op stil. Un no hori langa, want mi no wani a nyan kowru. Un no wani a nyan kowru. Eerst mi telefoon is ook op stil, want mi no wani de wan op. Wan toilet de na abrasei. Maak gebruik van. Kleine boodschap liever hoor. Ma mi Gado, efu yu klop na a doro taki a grote boodschap de vlak daar, dan alsjeblieft no du en ini yu bruku of in je jurk. Dan mag je ook gebruik van maken. Alright. Dadelijk wi o nyan wan sani. Koso go bigin taki we zijn nette mensen. Je weet het. Kijk maar, was ook al netjes, ook al maar. De broertjes, de broer, de brada een beetje minder. De brada na tantaki. Suma, mi lobi natuur, hè. Te yu luku ini a natuur, den fowru vooral. Bijna ala sani, bijna ala den plenti. Den manengre of den umawan, sortu wan e moro fleurig en mooi. Zeg a pauw bijvoorbeeld. Sortu wan de enke opo a tere so waya, yaka. A manengre. Yu si wan uman pauw? Alle telefoons staan op stil. Allemaal. Yes. Nou, zo is het. Yes. Ma te yu luku den brada fu u. Disi na wan kerki, den christendom fa e go omhoog. Dat is het niet. Maar mijn vraag, na san mi ben taki sinds stil kba. Ik sta bij wat ik zeg. Fa a kan taki yu e naki en kon te a sweifi e sweifi te yu e go na dansi. Fa a du kan? Fa a kan taki yu e naki en kon, yu e weti en kon te yu e go na wan competitie, wan kompa. Fa a kan taki yu e weti en kon, yu e puru smoko piti te yu e go sondu. Ma te yu e kon na moro hei Gado, yu no wani naki gaan moi banja koosi enke mi. Kijk. Kijk eens. A beste kwaliteit. Want den lobi zuster fu talent. Ja. Dus mi e gi a bun voorbeeld, luku fa mi naki en kon, dus ma mi a moni. Luku fa mi e koti faya. Ja. Dat is een voorbeeld. Ja. Alright. Efu yu luku mi nanga mi. Oké, wi o go na a PowerPoint. Wi wani ala den sma san de na oso. Teki notitie, meki screenshot. Want volgens a Bijbel, volgens 1 Petrus, yu san e bribi mus de ready altijd fu gi piki na ala sma san aksi yu over a bribi. Zuster, efu yu go na skoro tamara, den wan vriendin, winsi na grap den e meki, winsi na spot den wani spot, maakt niet uit. Fa yu e bedoel a nyun yari de in, wat is vandaag? 2 maart. Wat, hoe ga je het doen? Hoe ga je het bewijzen? Collega's, yu de a wroko. En collega fu yu wani teki kik. Entertain den. En bewijs mi taki a nyun yari e bigin in maart. Soms maart, april, sabi a kalender e skoi gi en. A Gregorian kalender e skoi gi en. Hoe ga je dat bewijzen? Un gi a wapen dati al langa kba. Maar we gaan het weer doen en we gaan het mooi compress, mooi samengevat wi o gi en. Efu wan sma aksi fa yu du den sani, fa yu sabi taki yu kan poti yu anu a faya, a oven zelf. Taki tide of in april, maart, april, na nyun yari, fa yu du sabi a sani dati? Dati na les. Disi na a kalender fu a moro hei Gado, volgens a Bijbel. Yu e si taki a eerste, wi e pasi en bijna, un de ini wan Gregorian, wi e gebruik, a grontapu e gebruik a Gregoriaanse kalender, hè. Dus wi o poti en fu yu kan, fu yu a no bruya yu. A eerste yari, a eerste fesa san wi e firi ini wan Gregoriaanse kalender, dati na Purim, dati e bigin in februari. A tweede wan, dati na wan nyun mun. Te yu leisi nyun mun ini a Bijbel, a nyun yari na wan nyun mun, dati na 2 maart fu 2024. Paska e bigin 15 maart go doro 22 maart. Na wan heri wiki fesa, hè? A tweede vers, a tra vers na eerste, tweede, derde, vierde, ai, sorry. Na Pinkster, 4 mei, dan yu abi a blazen van trompetten de in augustus, a Verzoeningsdag de in september, Loofhuttenfeest de in september ook tu. En yes, toewijding, tempeltoewijding de in november. Dat nee. Alright. Un aksi ala sma fu no hori side conversatie. Un aksi ala sma fu, yu no e si, yu no e si bun. Na verplaats yu maar. Un e si bun? Efu yu no e si bun, voel je vrij om te verplaatsen. Normaal mag je niet daar zitten. Maar je kiest toestemming, un wani si. Efu yu no e si bun, verplaats yu maar. Priscilla, ya, de brada. Oké? Maar we gaan niet onderling praten, oké? Volgens a Bijbel, un kisi wan waarschuwing. Volgens a Bijbel, omeni sma no e teki a waarschuwing disi serieus. Arki san a profeet, a santa e gi na Daniel. Arki. Daniel 7, vers 25. Hij zal woorden spreken tegen de Allerhoogste en zal de heiligen van de Allerhoogste uitputten en zal denken de tijden en de wet te veranderen. En zij zullen in zijn hand gegeven worden voor een tijd, tijden en een halve tijd. Dati so in Daniel 7 vers 25. A skrifi dati a vierde beest san e stel voor a Romeinse koninkrijk, go doro tide dei a moderne Europese, Amerikaanse systeem, a westerse systeem. Wan fu den sani san den bo du, wan sani san den sma dati bo du, den bo pina èn den bo kwinsi den santawan fu a moro hei Gado. Den bo pina, den bo roof, den bo verkracht, den bo misbruik, den bo sleep den go ini slavernij, den bo onderdruk den, den bo poti den ini den ghetto, den bo gwe e discrimineer den, den bo gwe fon den, e kiri den, e du ala sortu ogri sani san yu kan denki. Efu den lon go na tapusei, den e go furu ala den gudu fu den, den e go furu ala den busi fu den. Ala sortu sani san yu kan denki. Dus a wan sma san bo de a moro onderdruk tijdens a periode fu a heerschappij, a regering fu a vierde beest bo de den pikin fu Israël. That's right. En mijn vraag aan jou, vanaf 70 na Christus, sortu volk fu a grontapu na a moro onderdruk wan? Door a wan san e tiri a grontapu, Europa. Den sma dati na den Israëlieten. Dati skrifi ini Daniel 7 vers 25. Ma tra sani, efu yu no ben sabi, na den blakaman nanga den Ingi. Dati na den Israëlieten. Volgens a Bijbel. Wan tra sani san a vierde beest bo du, yu sabi, un sabi a dren fu Daniel ete toch, san skrifi na Daniel 7. A vierde beest dati bo du wan sani. San a bo du, mi brada? Den bo change a ten. En zal de heiligen van de Allerhoogste uitputten en zal denken de tijden en de wet te veranderen. Den bo proberi fu change den ten. Wan tra synoniem fu ten is kalender. Ja toch? Kan. Want, tel mee nanga mi. Seconde. Dan we go na. Minuut. Dan we go na. Kwartier. Dan we go na. Half uur. Ah, wat een pisi. Half uur, dan we go na. Kwartier. Oké, we vinden het toezie. Maar, kan sabo, ja, dan yu abi wan heri uur, dan yu abi san. Een dag, yu abi wan dei, dan yu abi san. Een week. Yu abi wan wiki, dan yu abi san baka dati. Een maand. Wan mun, dan baka dati yu abi san. Jaar. Wan yari, dan baka dati yu abi san. Eeuw. Nog niet? Yu e misi wan sani, 10 yari, fa den e kari 10 yari? Ma yu yere ini Ingi, yu sidon, dati a decade. Oh. Ja? Een decade in Nederlands is een. Efu un no taki en, mi no o go doro. Mi yere wan sani dati. Wan decennia. San baka dati wi abi wan sani. Eeuw. Te den moro, ma wi o go rechtstreeks na a eeuw. Eeuw. Al dat is wat? Kalender. Is een kalender. Dus dati skrifi dati den o change a tijd, den o change a kalender. Ja toch? Kan. So, suma change a kalender, suma change a ten? San wi e gebruik tide dei. Na a sma dati na a vierde beest. Efu yu e bribi na Bijbel. Efu yu no e bribi na Bijbel, hari go dape. Wi respecteer, wi e houden van yu, ma hari go dape, wi e taki nanga yu mening. Voor ons, wat Gado wortu betreft, wat spiritualiteit betreft, is nul. Efu yu no e bribi na Bijbel, yu mening wat spiritualiteit, wat geloof, san Gado abi fu taki, voor ons is nul. Minder dan nul. Negatief. Dus efu yu no e bribi na Bijbel, a no nanga yu e taki, ma yu man fu mi. Dus de Romeinen en de Europeanen bo change a ten, den bo change a kalender. Geschiedenis e bewijs dati. Dati na a eerste sani san yu mus bribi. Yu mus sabi taki a ten san wi e libi ini sei, a no a ten san a moro hei Gado poti. Dati yu mus begrijp ten eerste. A eerste sani san yu mus begrijp, yu san e libi ini de laatste dei, a kalender san yu e gebruik, a no a kalender san Moses ben gebruik, san Kristus ben gebruik. A vierde beest, de Romeinen en de baka dati, de baka pikin, de Europeanen, change en. Staat dat niet daar? Hoe weet jij dat niet? Jouw pater, jouw bonuman, jouw pandi, den e hori yu voor de gek, den e leri yu niets nuttigs. Den e leri yu. Dati den e leri yu. No, a sabi sortu blakaman sani dati. Ma anyway. Un go doro. San skrifi dati? Lucas 8, vers 17. Want er is niets verborgen dat niet onthuld zal worden. Neks no kibri san no o kon na leti. Daarom den ben taigi, den ben meki en verboden fu wan slaaf sabi leisi. Tide dei, den man e entertain yu nanga tv, nanga TikTok, 5 seconde video, fu yu no abi ten fu go leisi. Den man e proberi fu kibri ala sani gi unu. Ma wi o feni den tide dei. Wi o si suma change a ten, èn wi o si sonten na Bijbel ten werkelijk met de wetiman eigen bronnen. Dan efu wan sma kon aksi discussie nanga yu, dan yu e tyari en go na a video, dan yu srefi e meki notitie, dan yu e sori en. Dan baka dati mi o gi wan vraag fu yu aksi en na a einde. Neks no kibri san no o kon na leti. En niets verborgen dat niet bekend zal worden of in de openbaarheid zal worden gebracht. Disi de na krin tide dei. Ala sani san den man proberi fu kibri, den kerkiman, yes. Den wetiman, met wetiman mi e bedoel den kolonisator, den wetiman, den wikiman. Yes, den Romeinen, ala san den proberi fu kibri e kon na leti. Zeker. San wi o du, un no o lon go na wan bron. Want un kan go na a Bijbel, èn na dati un o meki, dan un kba nanga a sani. Un o go dyaso, leisi mi brada. Deze maand, Abib, a mun Abib, te yu leisi na Bijbel, yu e leisi na Bijbel taki a eerste mun, brada Nathan ben leisi en so net. Ini a Bijbel yu e si taki Abib na a eerste mun. Januari no skrifi dape. Januari no skrifi nergens ini a Bijbel. Pater, Abib skrifi of Nisan. Synoniem fu en, srefi sani. Abib of Nisan. Dati na a eerste mun. Èn yu, eerste vraag san yu o aksi a sma san e kon discussiëren nanga yu. Eerste vraag de brada, san yu o aksi a sma san e kon discussiëren nanga yu. Aksi den taki, sortu mun na Abib of Nisan. Vooral efu a e bribi na Bijbel. Efu na wan Islam of wan moslim ook tu, wan moslim mus bribi na Torah ook tu. Dan yu e tyari den kon na dyaso, Exodus 12 vers 2, aksi en taki san na a mun Abib, Nisan. Want volgens a Bijbel di yu e bribi ini sei, a Bijbel san e taki, sister, kon mi abi wan getuigenis. Ya, mi ben abi wan pikin berg dape, mi ben kibri wantu belangrijk sani fu mi dape, dan a bron. A Bijbel fa ben de ini a pikin berg tu. A Bijbel dati no bron. Masra Gado bigi, amen. Amen. Masra Gado bigi, amen. Amen. Ala sani bron ini a heri berg. Ma a Bijbel san ben dape ook tu no bron. Masra Gado bigi, a Bijbel buku e libi. Brada nanga sisa, a Bijbel buku e libi. Yu e si den sani dati toch? Yu e si so overal. A Bijbel buku dati. A Bijbel buku dati. San yu e meki, niemand komt tussen mij en mijn Bijbel. Yu sabi den taki fu den sma toch. Yu e taki den tu toch. Niet, jullie zijn serieus. Jullie voor deze dingen die deze, na sma san e stel den aan e taki den sani dati. Dan ben je na a Bijbel. A Bijbel dati. A Bijbel san jouw president chant. Naki en lespeki gi en. Ya, big up yourself chant. Mi yere, yu no abi probleem nanga pan Amerika, no. Wat weet ik? Ik heb geen bewijs. No, mi na yere, mi yere. Naar verluidt. Ik heb geen bewijs. San mi yere, san mi leisi, mi e taki. Chant a buku san yu ben opo. Jij en onze koning, zijn excellentie, Brunswijk, Ronnie, Bravo, Biggie Bravo. A buku san un ben opo. Di un poti ana na en, un opo ana na tapu so. A buku dati. Ini a buku dati a skrifi taki a eerste mun fu a yari na Abib. Jullie zijn grappenmakers. Deze maand, Abib, zowel Nisan, zal voor u het hoofdeerste van de maanden zijn. A mun Abib en Nisan na a eerste mun. Discussie klaar. San nanga yu e discussieer voor evangelie christen? San wi e hari? Kon a pe a pe de. Zwart of wit? Go na a precept san yu ben leisi so net gi mi. Te brada wi e firi en? Kan. Den sisa wi e firi en? Nownow dya mi e gi katusu. Suma sabi san na katusu? Gonilai. Patron. Fa den e kari en moro? Ammunitie. Fa den e kari en moro? Engels, ammunition. Hè? Dati wi e gi now fu kan bescherm san yu e bribi en puru den trawan na dungru. Niet omdat je superieur bent. Dat is het niet. Maar omdat je gezegend bent door de Allerhoogste, fu yu ai kan opo. En efu yu ai opo, yu e si, efu wan breniman e go trapu wan stuk en je kan zien, wat moet je dan doen? Fini yu e. Dus dat is wat je doet. Lees verder. Deuteronomium 16 vers 1. Deuteronomium 16 vers 1 taki san? Luku bun, na da mun fu Abib. Luku dof dof. Luku bun, na da mun fu Abib. Kon aksi yu. Kon a vraag na a sma. Nog een vraag, mi no sabi. Mijn geliefde broeders en zusters, vanaf president te leki a moro pikinwan san ben meki ala den propaganda nanga a Bijbel. Den wan san e skrifi fu mi Bijbeltekst ala dei a Facebook. Mi ben taki we, blijf jullie dat doen, mi ben moro. Maar mijn vraag aan jou is, san a Bijbel die jullie allemaal lobi so te taki? Luku bun. Luku san? Luku bun. Luku san? Luku bun. Sortu wan dei wan christen, wan moslim, wan wie dan ook, yu president, yu ministers, wie dan ook. Sortu wan dei sensi di wi e gro kon, den sma luku bun nanga a mun disi? Sortu wan dei den sma leri un fu luku bun nanga a mun disi? San den leri un fu luku bun? Baala, mi mati, mi dati ala mi. Ala mi kosi den teke. Mi dati a december na nyun yali ya te wi o go a klas. Wi o go a yali. 31 te wi o miti na foto de, ei, mi man. Oi, mi no sabi, yere, mi no sabi. Mi no sabi fa mi o go a osu, want san mi o leki en. Ma dati den man leri yu fu luku bun gi. Een beetje. Ai, mi e lei. Wan sma kan puru opo en anu, dan a bari taki baala, yu e lei. Den leri un fu luku bun nanga december en 1 januari. Terwijl a Bijbel taki un luku bun nanga san? Luku bun na da mun fu Abib, fu hori Paska gi Masra yu Gado. Yu mu luku bun nanga a mun Abib. Dan je hebt een computer, je hebt een telefoon, je hebt een woordenboek. Er is bibliotheek daar. Ja. Prijs van fysiek boek, hardcover, paperback. Ja. Oh, maar alles is digitaal nu, daarom heb je nu zo die bibliotheek. O, zoek dan maar een keer, tekst, o, Google. Maar punt na, a punt na. A punt na. San wi e du? San den brada fu wi e du? Ei, so dya fa waka. Mi e entertain yu, mi si yu e lafu muki. Yu ben e taki yu e kari den brada, ya man, ya man. Ya. Luku dya, luku dya. Real Madrid versus, san na a team? Valencia. Valencia. San na a score, san na a odd? 3.5. Oké dan. San na a score now? 2-0. Yu go na, na plei plei. So na plei plei. Yu go a Spanje go luku. Yu go si a Spanje. Oiti yu go a Spanje? Den wan san go, hey, meki a moro yu go luku, yu abi moro moni, yu kan reis moro. Yu abi moni no, son sma no reis, son sma reis, son sma no reis. Go na ala kondre kba. What about een oso a ben is, bouw een huis, iets goeds, een bedrijf of zo. Maar je mag reizen nanga extra san yu bestaan. Yu no e teki 90% fu yu moni dan yu e reis nanga en. Yu e bow nanga 90%, dan yu e reis nanga 10% of minder. Oké? Tip, tip, tip. A punt na, no wan fu unu no go a Spanje go sabi den sani dati toch. Fa yu de so zeker taki a tru? Het is waar, het is gewoon waar. Ja toch? Je kan het verifiëren. Yu no abi fu go si. Fa yu no man du a sem sani dati nanga sortu mun na Abib, dan a Bijbel taki un mus luku bun nanga en. Yu no e so man suku bun nanga en. Èn te yu luku bun nanga a mun dati, yu mus firi a Paska ini sei. Èn san moro? Bikasi. Bikasi san? Na da mun Abib, Masra yu Gado ben tyari yu komopo fu Egipti na neti. Fu dati ede, yu sa meki wan ofrandi fu Paska gi Masra yu Gado. Èn leki fa un sabi, Kristus na un ofrandi san un e firi na Paska disi. Na ala dape? Is dat alles? Fu den krabita. Na dati so. Thank you, brother. Thank you, thank you, thank you. Dus a mun Abib san un si is very belangrijk, leki fa brada Nathan ben preiki kba. Èn na a mun dati na sortu mun? Eerste mun. Oké dan. Un ben kan teki den tu tekst disi. Wan moro fanowdu. Un ben kan teki den tu tekst disi, dan un go na oso. Want efu un go na Google, later un no du. Mi taki un o du en. Kon du en leti dya. Mi e gi wan, mi na wan finga, mi no man tipi nanga wan anu gaw. Nanga wan finga nomo. Un de ini a krabu toch, dus mi abi fu sensor a pisi dati. Okrosupu no man nyan. Ei, brada, brada, brada. Wakti no. No, nice, nice. Even, hè. Oh, kijk eens zo. Kijk eens zo. Kijk eens zo. Omeni seconde ben dape? Oh, ah. Oké. Ma wooko so bun, no. Ma san we si dya so? Even zoeken, hier zo, hierboven. Hierboven. Lees dat mi. Mi skrifi, what month is Abib? Kort, sortu mun na Abib? Yu kan du a Hollands tongo toch, Faansi. Yu no mus du a Pamaka of Ndyuka tongo, a de. Ja. Maar wat staat hier? Abib represents what month in the Bible calendar? Ja. Abib, or Aviv, Aha. is the first month, Is what month? is the first month Na eerste mun. of the calendar, Aha. occurring somewhere around March, A e fadon tussen sortu mun? Around March and April. Maart en april. Klaar. Kon go na oso. Tapu a ben. A so san e lolo a doti ape, opo. Anga yu dyodyo, opo. Brada nanga sisa, zie je hoe makkelijk het is? Yu si fa makkelijk? Un kba, a eerste mun e fadon tussen maart en april. April. Dati na san a Bijbel taki, klaar. San yu e discussieer? Yu no lobi a Bijbel. Je bent een slaaf, een mentale slaaf. Oké dan. Ma un no du dati. Un ben, dati kan un dape toch? Yu si mi du en so, hè? Un ben kan du en so. Maar dat gaan we niet doen. Want a Bijbel taki wan tra sani ook tu. Luku san a Bijbel taki dan. San a Bijbel taki? Deuteronomium 19, vers 15. San a taki? Een zaak. Natuurlijk a e bigin moro, ma na a pisi disi wi o waka now. Een zaak moet worden vastgesteld door de verklaring van twee of drie getuigen. Door omeni kotoigi? Van twee of drie getuigen. A Bijbel taki wan sani toch, brada nanga sisa. Yu kan go in wetenschap. Yu kan go in geschiedenis. Yu kan teki yu kwasi, yu pikin sikopu, dan yu go bigin digi doti ini den presi pe a ben taigi yu fu go digi doti. Yu o feni wan bewijs dape. Geschiedenis e ondersteun ala sani san a Bijbel taki. Yes, natuurlijk, wat gemeten is, wat e vastskrifti taki a sani tan yu ben saka kon tapu den ede. Fa yu o man arki dati? Dus kon un no du moeilijk. Kon un no du moeilijk. Kon un no du moeilijk. Ma efu a taigi yu taki wan bigi watra ben sungu den sma na a Rode Zee, te yu go dape yu e feni omeni fu den owru, en kari sani ete, ala den bewijs dati de. Efu yu go na den Romeinen, den documentatie fu den Romeinen, fu den Babyloniërs, fu den Assyriërs en de Perzen, san a Bijbel e taigi over, den ben skrifi over den Hebreeën, werkelijk. Dus yu kan go tyari a sani. Dus a Bijbel taki, a buku taki, san yu e bribi ini sei, taki yu no mag go nanga wan kotoigi nomo. Dus un no go nanga a Bijbel wawan. Ya toch, sisters? Ya toch, broeders? Want un si so meki dati taki a Bijbel taki, a nyun yari, a nyun mun, a eerste mun fu a yari e fadon tussen maart en, dati un si so meki toch? Kan. We kan du en so dan un kba, ma dati na wan. Kon go moro. Dyaso, den sma san de a TikTok furu, den si a san a kon a sani disi kba. Mi no de a TikTok. Omdat ik geen tijd heb. Ya. Disi na wan Bijbel, wan Bijbel fu 17 zoveel. Hou me ten goede, mi o gi yu moro informatie, ma disi na wan pagina uit wan bun owru Bijbel. Dan den lobi gi bepaalde informatie. Yu sabi te yu bai wan agenda, dan yu e si wan mun dape, maanden, januari, omeni moi moi sani, feest, nationale feestdagen of wan kalender, yu e si ala den sani dati. Den Bijbel e abi den sani dati. Ini a owru Bijbel disi, fu den Europeanen, san den vertaal, want disi na den poti en kon ini sei. Luku san den abi dape. Un o focus, moro sani dyaso fu focus tapu. Ma un o focus tapu a wan san sirkel en redi. San dape? Nisan or Abib, maart, april. Dus, a ten san den sma ben e wipi kodyo. A ten san den ben e feti nanga boni. Te, a ten san omeni den gaansma fu ben e seri wantu fu densrefi. A sani o. Ma hoofdzaak a ten san 1 juli, na 1 juli toch? 1863. Yes, mi geschiedenis bun ete. Te yu weri ala yu koto misi. Te ala den baala fu ya, den brada, den manengre. Fii ala den banja koto, ala den banja koosi. Weri ala den kamisa, dansi a plein te. Ma yu du ala fere. Yu du ala. Buskondre sma. Dyuka. Niet denigreren bedoel toch, fa wi e kari unsrefi. San yu e firi na 1 juli? Den gaansma fu no ben de sma. Moro. Un tyari sani a ede, wan kumaku. Ma anyway, kon no du ala. Kon no du ala. Mi lobi, sorry, hè, mi sabi. O praat, o taki nanga unsrefi, a lobi de. Dus ini den owru Bijbel srefi, a ten san den ben e pina den bigisma fu un. A ten san den ben e taki den blakaman no mag leisi, efu wan slaaf sabi leisi, fon en, koti en tongo, kiri en, du wati, du omeni sortu ogri nanga en. A ten dati den abi ini ala den buku fu den, pe a skrifi leti dape, taki maart, april na dape a nyun, a eerste, a volgens a Gado di den e begi, di yu e begi, volgens en a nyun, a eerste mun fu a yari e fadon tussen maart en april, tapu a kalender san wi tide. Leki fa yu feryari dei e skoifi van maandag tot zondag soms, na so a den fesa dei e skoifi tapu a nyun kalender disi tu. A nyun kalender fu den man. Den man go diki diki ini Israel, san den man e kari den Qumran Caves, wantu olo, wantu grotten, archeologen go feni wantu bun owru rollen, san den man e kari tide dei den. Taki en, no twijfel, yu koni. Mi yere en dape. Ya, goed zo. Un no twijfel ini un wijsheid, un sabi un leki boi. Ya, koni un regel. Dode Zeerol. Den Dode Zeerol na moro belangrijk, wan fu den moro belangrijk documenten tide dei. Te wan wetenschapper taki na geen historisch bewijs dat de Bijbel accuraat is. De Dode Zeerol. Yu kan go na wan tra presi, man, de Dode Zeerol. Ya, na den wetiman skrifi en. Wacht even. Kari a nen fu a wetiman. Waar? Wanneer? Sortu wan fu den wetiman skrifi en? Yu e go na de Dode Zeerol, san den wetiman no fasi san den skrifi poti dape, omeni honderden jaren voor Christus. Den sem buku dyaso te yu go yu e feni Genesis, a buku fu Enoch, Jubileeën, ala den buku dati, en Nieuwe Testament no dape, want Nieuwe Testament skrifi daarna. Ma heri Oude Testament en a heri Apocrypha de ini de Dode Zeerol. Allemaal. Dus bewijs de. San den man feni ini de Dode Zeerol. Disi na wan kranti. Natuurlijk yu kan go leisi na omeni presi, ma mi o teki wan fu a kranti san den man e post publiekelijk. Moro bewijs tak' den man sabi precies on ten den nyunjari, den man sabi. Yu no sabi. Den sabi fu yu no sabi. Want den seki den bere na tijd heri dei. Tapu 1 januari. Tapu te King Saiko na so den, Saiko nanga fa den kari a lebi ya. Di kon lebi. Baka boi. Young Boss, san mi e taki King. A man ben de King fosi no? No, na King Koloni ben yu e bedoel. A papa fu en. Mama Princess. Anyway. National Post na wan kranti. Un no leisi ala san. San den man leisi, leisi a ondrosei dape. Yes, most. Most unusually? Yes. Most unusually, it uses a calendar of 364 days. San den man si dape? Den man taki den feni ini de Dode Zeerol wan, a juiste kalender san den sma dati ben e gebruik. En un fu 12 lo, unu nanga den, a groep dati den ben e kari den, de Essenes, tra tori tra dei. Unu nanga den abi a sem, ongeveer, niet alles natuurlijk, maar ongeveer a sem bribi. Yu ben abi den Sadduceeën, yu ben abi den Fariseeën, yu ben abi omeni tra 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 groep. Yes, den Herodians, den groep ben furu. Unu no e bemui nanga no wan fu den Fariseeën, ala den man dati. Unu e mokisi nanga den man dati. Unu e bribi san den man sa ben skrifi, san den man sa skrifi den rol ini a Dode Zeerol. Efu yu wani poti unu na wan fosten groep, un e leuni go dape moro. Nanga suma den man ben e kari den, de Nazareërs, de Nazarenes, de volgelingen van Christus. Dati na unu ini a oudheid. Den man feni taki, a san den si, a kalender san den sma dati ben e gebruik, no abi 365. En nee, gewoon, het is een schrikkeljaar, schrikkeljaar, san no skreki. Of fa den taki den don san fu den. Is 366? Nee. 364. 12 lo e gebruik wan kalender volgens a Bijbel, san abi volgens geschiedenis, volgens archeologie, san abi 364. En het is een zonnekalender, geen maankalender. Un kan leisi a heri artikel fu unsrefi, ja, we hebben niet alles nodig. Alright? We go ini wan buku. San na a buku, mi brada? De Sefer, Dead Sea Scrolls. Oh, sorry. Disi na a buku, sorry. Yes. A buku? Calendar and Community. Oxford University. Universiteit. Dus a de fu den moro bigi, wan fu den moro bigi universiteit fu den, fu yu, di Gado. A man go na Oxford. Ya, a man de koni, a mus go. A man de, ya man. A man dati nyan buku yere. Ya man, a man go na Oxford. A universiteit dati. San yu e prijs so. San den man taki? Calendar and Community. Wan buku, yes. A history of the Jewish calendar in the 2nd century BCE. Yes. 10th century CE. Ja. 1. Solar and lunar calendars. Dus a vraag na, want wantu sma, wantu tra fu Hebrew lobi brada fu un, o feni taki na wan kalender den Hebrew ben e gebruik. Nee. De verschillende sectes, de verschillende groepen ben e gebruik verschillende kalender. Son wan fu den, de Fariseeën, de Sadduceeën ben e gebruik maankalender. A Gregorian kalender. Mensen van Milo School. Suma de a Milo School ya? Kon mi si ala den anga tyari tapu. Den sma san de a Milo School. A Gregoriaanse kalender san wi e gebruik tide dei. Is het een maankalender of een zonnekalender? So, yu de a Milo? Google het snel. Google het snel. Mi o leri un suku informatie. Google het, un suku en. Abstract. Dus san un no leisi ala san, un o lasi. Hoofdzaak, ala tu kalender ben de. Zonnekalender, zowel maankalender. Maankalender ben moro populair, maar originele kalender volgens geschiedenis, archeologie na wan zonkalender, a no maankalender. Maar mensen die niet weten waarover we het hebben, maan, zonnekalender, no na gere. No na gere. Den wan san sabi, sabi. Is niet zo belangrijk. Dyaso, yu si a sani san baka fu a 364 dei. Luku a bewijs. Leti a ondrosei dape. In geschiedenis voor 2000 jaar terug. Ouder dan dat zelf. Bewijs de. Un go moro. Un go ini a wan fu den moro hot topic nownow dya. ChatGPT. Un go na, so weet jullie wat ChatGPT is? Jullie moeten minder tijd doorbrengen op TikTok. Oké? Het is niet zo leerrijk. Het is super entertaining. De beste voor entertainment. Yu wani lafu, yu wani seki yu go, yu wani si wan sma e lolo wan eksi, bulu, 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 meki wan pikin sani fu yu go en no fukolo. Ala den sortu sani dati. Si sap sap video, ma yu fini san papa, en bai wan nyun parfum. Ala den sortu moro. TikTok is niet zo leerrijk. Fa yu no sabi san ChatGPT? Fa yu no sabi? Minder tijd op TikTok, oké? Alright. ChatGPT na wan fu den nyun AI san e verzamel, a bun moro Google zelf. Hoofdzaak, ala buku, ala documenten san de, a e teki a informatie snel, snel, te fu ala den buku, prrr, dan a e verzamel, dan a e gi en heel kort. In plaats yu ben teki 2 yari go door ala den buku ini a bibliotheek, 2 yari langa yu bo blader door ala den buku yusrefi. ChatGPT e go door ala den ini wan. Dan a teki a informatie kort gi en, met pagina, met bladzijde erbij. Dus den buku fu den wetiman srefi, ChatGPT o suku wan informatie gi yu. Un skrifi san? Sortu mun na a eerste mun ini fosten Israël. Niet de criminelen tide dei san de dape. De Ashkenazi lei vals Dyu, niet den. De wicked vals Dyu dape. Niet den. De apartheidstaat dati. A no den. A genocide staat san den e kari tide dei moderne Israël. A no den, de criminele racisten dati. Nee. A fosten Israël. San ChatGPT dati? The first month in the ancient Israelite calendar was called Nisan. Oh, a so den, efu a don tapu, ongeveer tussen maart nanga april. Makkelijk. Ala man, ala sma kan du a sani disi. Ma yu e discussieer nanga 12 uur. Yu e hari nanga brada Luc. Yu mus check yusrefi. Luku bun nanga yusrefi. San yu du? San na yu problemi? San e pasa nanga yu? No, disi na a lobi. Kande yu mus go check yu ede a data tu. Want efu mi naki a wan calculator gi 2 plus 2 plus plus is, ja? 2 plus 2 is 4. Is 4, thank you. Je bent scherp. San yu e discussieer nanga mi? Luku dya no. Efu yu teki Anyway. San den sama aksi moro. Oké. Oké, fu Israël un sabi, dati na moro belangrijk sani. Ma den Romeinen dan. Luku, den Romeinen dan. Den fosten Romeinen. En Rome dan. In ancient Rome, in fosten Rome, calendar, a kalender ben de sortu. The first month was March. A fosi mun ben de maart tu. Dan baka dati den change en kon januari. Dus suma change a ten san den Hebreeën ben e gebruik? Den Romeinen. Yu si ben leisi so net in Daniel. Den Romeinen change en. Dus den Romeinen, natuurlijk, a no ben 102 op 100 leisi. Ma a ben fadon ongeveer na zijn periode ongeveer. Maar april, san yu skrifi. Dan un go pikinso moro fara. Dan un taki oké, de slavenmeester dan. In de middeleeuwen in Europa. Oh, van even verloren. Maar niet erg. San den man taki in Europa? During the Middle Ages in Europe, The beginning of the year varied across different regions and time periods. In verschillende periodes in Europa, a ben e verschil, efu yu go na den Frans, yu go na den Visigoths, yu go na verschillende presi, a ben e verschil. However, Maar in many areas, the year often began on March 25th. A ben e fadon ongeveer in maart 25. Which was the feast of Annunciation in the Christian liturgical Un no abi ala sani fanowdu. Dyompo go na de Gregorian calendar. This tradition persisted until the adoption of the Gregorian calendar in the 16th century. Zoveel, in a 16e eeuw, fu den man fa un lasi. Want mi wani now koni. Want wan sma taki, libi na wan dei un abi diploma. Anyway, un no go na a taki dati de. Mi wani now koni, mi wani now abi masters, PhD, ala sani un abi. Te mi miti yu over 10 yari, mi kari yu doctorandus. Yu wan bun sani yere, no, yu wan fu ben sani. Ma wan bun topic in medische, in academie, in kabo. So, 16e eeuw is vanaf wanneer tot wanneer? Un mag even de, niet. Nee. 16e eeuw is? 1550. Oké, tot? Un bun, man, luku bun. Maar anyway, niet belangrijk. Hoofdzaak, is dat zo, is dat ongeveer de 16e eeuw? Is dat ongeveer de 16e eeuw? Suma sabi onten na a 16e eeuw, san ben psa nanga den bigisma fu mi nanga yu ini a 16e eeuw? Suma sabi san ben psa nanga den Ingi? Suma sabi san ben pasa nanga den Saamaka nenge? Yu sabi san ben pasa nanga den? Yu sabi? San ben pasa nanga den? Slavernij! Dus fosi den man meki un kon frei, ne den man bruya ala sani. Fosi den slaaf ben sabi leisi, den man ben hori en bun kba, den wetiman. Den wikiwan, a didibi, den didibi. Den wikiwan bun wan de. Den wan dati san e volg a moro hei Gado in rechtvaardigheid, o kisi den presi volgens a Bijbel. Ya, a no den wikiwan weten. Dus, omeni kotoidu tyeki dyaso kba so. Fu den man srefi. Onten mi vraag gi yu na, volgens a Bijbel, sortu, onten na a eerste, a bigin fu a yari, onten en? Jij die kijkt. Jij nee zeggen. Un sani e bribi. Brada, sisa, volgens ala den bronnen san un teki, san yu srefi kan go verifieer. Volgens a Bijbel, volgens geschiedenis, onten na a bigin fu a yari? Kom hier, mijn zuster. Tussen maart en april a e fadon. Moro finifini, fa wi e sabi sortu dei precies, tra tori tra dei, ala so langa tumsi. San yu wani sabi, Abib, volgens a Bijbel, te yu luku ini den fosten kondre, ook tu Europa srefi, tu Rome, a ben e fadon tussen maart en, a vraag ete wan leisi na, sanede meki yu e discussiëren nanga mi? Na tu yu a lobi. Mi vraag gi yu na, fu pe èn suma gi yu san yu e firi tide dei wel? Efu geschiedenis èn a Bijbel taki kba, pe yu feni san yu e firi tide dei? No, mi kan du san? Na 30 no? No, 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 no. Un go na Red Apple. Mi o go na Red Apple, e si pati a e pasi gbei. Na kasa. Na kasa Roma. Yu feni en fu yu slavenmeester. Den wan sma kon wan sani gi yu, ne yu swari en. Yu no check, yu no aksi vraag. Want waarheid no belangrijk gi yu. Yu belangrijk gi yu na pisi. Èn discrimineer of regeri nanga sma san e taki a waarheid, want yu no lobi tru. San a Bijbel taki? Mattheüs 15, vers 14. Laat ze met rust. Libi den. Libi den, brada nanga sisa. Sori den san yu mus sori den, pap, pap, pap. Enter. Kijk hier zo. Oh, hier na informatie. Yu abi a informatie now toch? Yu abi a informatie now toch? Wi abi en now toch? Wi abi en now? Gi den a informatie. Den hari go doro nanga yu. Hé, luku pe baa. Hij baa in archeologie. No, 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 lasi ten. San yu du? Laat ze met rust. Libi den. Zij zijn blinde gidsen. Den na breniman san e tyari tra sma. Breniman san e tyari breniman. San o psa? En als een blinde een blinde leidt, zullen beiden in een kuil vallen. Ala den tu o fadon go a gotro digi olo dadelijk. Miti den. Yu o si san o miti den dadelijk. Sori den a lobi, sori den a sakafasi, sori den a pasensi, leg den uit, leg den in, marineer den, ala sani. Wan sma ben leri wan sani. Kan. Yu o man piki a vraag now. Suma no man piki a vraag now. Kon sidon. San na a vraag baka? Ya, fa u du sabi komoto na januari, fa yu meki wi e firi januari, na maart of april. Yu o man piki a vraag dati now. All praises. Meki Gado bigi, a moro hei Gado fu Israel e poti syen ala naysayers, ala leimofu e poti a syen. Allemaal. En a moro hei Gado e gebruik den soso sani. Den wisiwasi sani san ala sma e si soso sani fu poti ala den koniman san e poti yu president, yu ministers, èn yu koning na syen. Prijs a moro hei Gado. Laatste sani fu vandaag. Goed zo, maak je wel maar, je zit er wel. O, hoor je dat, brada? Jesaja 3 vers 10. Zeg tegen de rechtvaardigen dat het goed met hen zal gaan, want zij zullen de vrucht van hun daden genieten. Lees het wel, lees het wel. Jesaja 3 vers 10. Brada Isa, lees het in a tongo. Zeg tegen de rechtvaardigen dat het goed met hun zal gaan, want zij zullen de vrucht van hun daden genieten. Lees het, brada Isa. Yesaya 3 vers 10. Taki gi den rechtvaardige suma. San un taigi den? Taki ala sani sa waka bun nanga den. Bikasi den sa nyan fu a froktu fu den wroko. Na dati na san wi e preiki. Wi e preiki gi ala den bun ati sma. Den sma san e du bun. Den wan san no e du ogri. Den wan san e leisi san skrifi ini a Bijbel. Èn den e du san a taki. Den wan san lobi wan brada nanga wan sisa. Leki fa den lobi densrefi. Den wan san no e wisi. Den wan san no wani kiri sma. Den wan san no wani huru. Den wan san no wani fufuru. Den wan san man yepi te den man yepi. Den wan san no onbeschoft. Te yu mama taki nanga yu, yu no e paati a wasa. Preiki yu wani preiki taki. Meisjes. Jonge meisjes. Den tu san e taki nanga denseefi. Te yu mama kai yu, dan yu e paati a wasa. Yu sabi a sani dati? San na a nen fu yu baka? Ya. Tanusha. Tanusha toch? Ah, dat is het. Tanusha! De zuster don no bali. Yu don a sani dati toch? Wij allemaal. Piki ya na un koi. Ala un koi. Den de pe balanga den mati fu mi a tapu sei. Dan yu go te a tapu, un ya fu mi e fe go te a tapu, dan yu wan pisi kiri tanda. Dan pauze even wantu seconde. Dan skopu en gbei. Dan mi e mi mama e bali. A dan so we kari. Mi no kari. Mijn punt is, jonge kinderen, winsi fa a teki tranga, winsi san e psa, brada nanga sisa, disi na a nyunyari boodschap san yu o kisi fu unu, ala sma san e du. Winsi yu no sabi a Bijbel fu bladeren, na san leki fa uman e du en. Kan du bun. Wat is goed? A sani san yu no ben wani wan tra sma du nanga yu, no du nanga tra sma. A sani san yu ben wani wan tra sma du nanga yu, du en. A fasi fa yu ben wani wan sma taki nanga yu, taki so nanga sma. A fasi fa yu ben wani wan sma arki yu, arki sma so. A fasi fa yu ben wani den sma du nanga a moni san den leni, te wi meki a afspraak, du en so. Dati na rechtvaardigheid. A sma san e taki boi, mi e bribi ini wan Gado, ma sensi ten na 20 yari baka mi de ini a kerki. Ma sensi ten mi e leisi komanderi, komanderi, wet, wet, wet. Kon go luku san a Bijbel taki, kon go lori den wet tide dei, vanaf tide. Den sma san e du den sani dati, a A o go nanga yu. Efu tyari te. Nar, verlui. Ini a moni nanga Pan Amerika. A moni san den kon seeka den pasi. A moni san den kon seeka a buurt fu yu san e suku wan pikin dow. Wan sma towe wan kan watra, efu a heri pasi sunu. Weet je. A o go nanga yu. San na e vernietig, a economie e vernietig, brada nanga sisa, san e diri gwe te wan brada srefi e dyompo, yu na e man bai en. Ma a o go nanga yu. Efu yu e du bun, a moro hei Gado taki. A o go nanga yu. Yu e bribi dati, brada nanga sisa? Na kon un du bun. En dati na a nyun yari boodschap. Ala sma teki wan blesi nyun yari, kon un de vruchtbaar, kon un du bun, kon un de vruchtbaar, kon un wroko tranga. Ma natuurlijk un mus e rustu leki fa a moro hei Gado taki. Dan a o go nanga un zeker. A bun? Dati was het. No, pas maar, brada nanga sisa. Tap.